Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bareng saya di channel Pijat Sehat dan Herbal Alami. Apa kabar kalian semua? Saya harap kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Amin, Allahumma amin. Nah, teman-teman, untuk di video kali ini saya akan menunjukkan kepada kalian tata cara pemijatan ya di tulang punggung pada anak-anak yang fungsinya untuk meringankan atau melegakan saluran pernapasan pada anak yang lagi dalam keadaan sakit, batuk dan pilek. Simak terus ya videonya sampai habis. Nah, ini fungsinya pemijatan ini untuk meringankan sesak pernapasan pada anak akibat sakit, batuk dan pilek. Nah, pemijatannya seperti ini, nggak usah kenceng-kenceng ya, cukup dengan gini aja. Ini efeknya udah sangat bagus sekali nih, udah kerasa banget. Nah, seperti ini dari bawah ke atas ya, dari bawah ke atas. Ini letaknya di sini di bagian tulang belakang ya, bagian tulang belakang. Angkat ke sini, nah, angkat ke sini tuh, angkat ke sini. Ini fungsinya untuk meringankan sesak napas pada anak yang lagi sakit, batuk dan pilek. Nah, sini. Nah, sini juga, yang sebelah sini juga sama. Ini dari bawah ke atas. Nah, tuh, dari bawah ke atas. Oh, di sini katanya dia sakit nih. Ini ada semacam benjolan nih. Mungkin semacam urat yang kaku. Nah, tuh. Kerasa ini ada urat yang kaku nih tuh. Pijatnya seperti ini aja, jangan kenceng-kenceng, jangan terlalu kenceng, porsi anak aja pijatannya, untuk porsi anak. Ya, dari sini juga, dari pangkal leher tarik ke sini. Pangkal leher tarik ke sini. Dari pangkal leher. Ini semacam ada benjolan nih, ya, sakit ya. Pijatannya standar anak aja pijatannya. Tarik dari bawah ke atas, biasa dari bawah ke atas beberapa kali tarikan. Nah, dari sini juga sama nih, dari sini. Nah, sini tarik ke atas, tarik ke atas. Ya, ini dari sini, dari pangkal leher tarik ke sini. Sebelah juga ini sama, tarik pangkal leher tarik ke sini. Tarik, tarik ke sini bawah, sampai ke ketiak. Nah, sampai ke ketiak. Ini ke sini. Pijatannya standar anak aja, untuk kalau untuk anak-anak
Itu efeknya kalau pijatan standar untuk anak, efeknya juga udah lumayan kenceng juga untuk yang anak-anak rasakan. Sini juga sama tuh. Nah, dari sini, nah perhatikan ya, ini dari sini tarik ke atas, nah tarik ke atas. Ini ini kan tulang punggung nih, tulang punggung tengah ini tulang punggung. Nah tariknya di sini, jadi di samping tulang punggung yang sebelah ini juga di samping tulang punggung yang sebelah. Nah dari sini, nah tarik ke atas tuh. Ini fungsinya untuk memperlancar peredaran darah yang dari bawah ke atas, dan untuk melancarkan pernapasan pada anak yang lagi sakit batuk dan pilek ya. Nah, gitu. Tuh, tuh. Nah, kali lagi. Nah, oh. Jadi harus kena gitu, harus kena dari sini samping dan samping. Nah ini apa tuh, tulang punggung itu di tengah ya, tarik ke atas. Nah ini dari leher, itu leher tarik ke bawah. Kalau dari leher tarik ke bawah, ini leher tarik ke bawah. Nah ini juga dari leher tarik ke bawah. Nah tuh kelihatan merah, ini masuk angin kayaknya. Ya, ya, mungkin sekian dulu teman-teman semua ya untuk pemijatan pada anak. Terima kasih sudah mengikuti saya terus. Terima kasih, jangan lupa untuk klik komen, share, dan subscribe-nya ya. Terima kasih. Salam sehat untuk kita semua.